Pop Market ta un version mas chikito di nos Mercado Santa Rosa. Mercado Santa Rosa semper nos ta nos tin mas o menos 40 pa 45 di nos productornan local cu ta bin ofrece nan producto. E ta costa tambe un tiki mas inversion pa pa loke ta trata organisacion, pa logistica, pa loke ta trata e Mercado Santa Rosa. Anto e ora e idea a pop up pa un pop-up market, cu ta un version mas chikito, 15 pa 20 di nos productornan local, cu ta bin ofrece diferente producto, depende kico tin tambe, pa loke ta trata e seasonal, pa loke ta wordo planta, etc. Nos tin cu tene cuenta na dje, pasobra si no tin producto, nos no por organisa nos pop-up market, pero sigur bo ta bay haya lechuga, bo ta bay haya mango, bo ta bay haya carni fresco, kiermen un sinfin di otro productonan local, cos dushi, bolo, cookie, den nos pop-up market. Y for di un principio, si mi por compara cu te cu awor aki, toch nos hendenan ta hopi mas consciente y semper nos ta inculca esaki na cualkier otro presentacion of workshop cu nos ta duna. Semper ta cuminsa den un escala chikito, bo sa, si bo tin un pida tera patras di cas of si bo awendia tur cas ta bomba night, bo mesa no tin tera y un camina, no tin nada pa chapi, tur cos ta cement. Tin raised bed, tin bakinan cu bo planta den wak den bo cushina, kico mas bo ta usa durante dia pa bo cushina, wak cual producto ta mas usa den bo cushina, e por ta e cucumber, e por ta e tomati, e por ta e promenton, e por ta e yerb'i hole, e por ta e siboyin. Kiermen, si bo tin un baki chikito, planta den dje den un escala mas chikito, bo mes ta plant'e, bo mes ta cuid'e, bo mes ta zorg p'e, bo mes ta cosech'e y asina bo mes ta us'e den bo cushina y bo mes ta come. Anto esey semper nos a bin ta inculca den grandi chikito desde cu mi ta akinan nos ta haci esaki y sigur esaki a haya toch un acogida y bo por mira tambe cu awendia nos muchanan y nos hendenan grandi ta hopi mas consciente di planta algo chikito pa bo mes por disfruta di dje, bo mes por usa den bo cushina. Anto esey semper mi ta kere nos di Santa Rosa ta sigui inculca den nos hendenan. 30 di augustus awo, diasabra, for di 8 or di mainta pa 10 or, yega akinan na Santa Rosa, den nos Cunuco Chabelito, caminda bo ta bay nos pop-up market cu diferente productonan fresco.